Ciao ragazzi sono Machia sono... io non so perchè mi chiamo Jokes e andiamo dentro una mappa speriamo che sono il miglior impostore guardate, guardate come mi sono travestito proprio da Jokes allora andiamo cosa è successo? cosa è successo? ah noi potremmo andiamo ma che schifo mi sono messa si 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 sono i i oh oh gli posto sto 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 io ti seguo l'ho la la la... io mi voglio che sono andoi io Io scrivo non no non so sono io ok invio io so che è lui io vedo finita Joksa Allora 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 Genre sin andato Allora Allora Non vuotas a me Non vuotas a me Non vuotas a me Non vuotas a me No votarmi, no votarmi, no votarmi, no votarmi No votar-te me, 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 me No votar-te me, me, me Non votar-te me, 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 me Lo so, no Po, po Sto, sto sto slow Nelos stogadge è basile non sono io, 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 io lo so, io deciderò, cosa non arriva magari per caso e vabbè ma vediamo di scama oggi è male, buongiorno Ramondello, oggi è male, buongiorno Ramondello, signora oggi è male? se sei oggi è male, non ce n'ha covid no non ce n'ho, no non ce nho, no non ce n'ho covid oggi è male, buongiorno Ramondello, oggi è male, buongiorno Ramondello, signora oggi è male? Non ce n'è covid Non ce n'è covid Non ce n'è covid Spero che Red Ha votato lui Ja oh oh Red Non votare a me Non votare a me Non votare a me Non votare a me No vabbè Vabbè Come fai a scamarmi Questo Stolz di merda Allora Mi cuore allora e ti amo adesso io mi scamo sono jox ciao loro e ciao scema di yao morning good morning teacher non credo non credo sono io l'impostore evviva che sono matti no raga io vado io vado no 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 non sei tu mi sembra mi sembra che qualcuno non è nero l'impostore chelix io voto io voto morning morning yao pink mi sembra che l'azzo non è nero l'impostore buono buono che siamo nero l'impostore sticato era subito un giorno è stato morito se l'era l'acchiappato se l'era l'acchiappato se l'era l'acchiappato allora braindo no siete perso i miei amici di voi c'è un impostore quasi completano tutte le tasche guardate come li fanno veloce guardate come li faccio veloce come ne esco guardate termine di batti un pette adesso metto questo da giocs Andiamo Non sono, non sono, non sono Mai io Non sono mai io Sono stato solo due volte Ma io devo essere sempre un costatore Allora E ne vado Allora io Io Monstro stilando con questi Vedete come è in tre O me ne entro Bello, papa Isuc Ni Io scrivo ni Ente Ente Spurbido Stato Stato Va bene, va bene, va bene Capito, capito Sono io l'impostore Scusate Apparata Io mi vado subito Nero spalaggio Anna Anna Rux An Io scrivo Anche Anche Io Esa In Sto La G Andiamo Allora Allora Ragazzi Io me ne esco E andate a giocare A un altro gioco Allora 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 Quote Vedere La mia skin Bene Guardate Mi farò un po' Impressione La mia skin Ecco Ecco La mia skin Allora Allora Guardate Mo Se abbiamo Play Guarda come divento Guardate come divento Come una femmina In me Allora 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 Good morning Stice Comprate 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 Eccolo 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 Mi presento Sogna A Nella navigation Adesso Mi prendo Una macchina Questa E' la macchina Di altro Allora Allora Mi fermo Che devo aprire Io voglio essere una youtuber Praticamente Bene Io mi voglio fingere Una ragazza Che è una youtuber Beh Ha terminato Una ragazza Che è la sera Praticamente Anche su instagram Bene Si chiama Roby Roby Si chiama questa ragazza Si chiama Roby Lo capisco Perché io parlo così Piano piano Allora Io mi fingerò Roby Su Su questo gioco Guardate Guardate Se mi avvicino Ho la faccia Felice Io invece se mi raccontano Ho la mascherina Mi fingerò Roby Su Roblox Vedete qua Tutta rossa Perché Io sono una ragazza Sono qua Già Che brutto Stare ragazze Un po Giochiamo In navigation Perchè non lavora Cosa qui Allora Sono facendo i compiti Adesso Chiudo Perché non voglio più studiare Andiamo in bagno Che devo fare La Non so Non mi veda Perchè sono nudo Sono nudo Sono Roby La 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 Adesso Non voglio fare Più Devo caricare In accesso Devo caricare Proprio in accesso Io Fatto Mi lavo bene Le mani E' fatto Adesso Adesso Ce l'abbiamo Bene I denti Guardate Ragga Guardate Chiudo gli occhi E guardate qua Cosa c'è Tantissimi soldini Ragga Ma io Voglio essere Proprio Un lato Praticamente E sarà proprio un lato Allora Compiute Mi servirà Fugile A pompa Anche La dinamica Mo' Palloro Finta Guardate il mio giardino Comunque Con la barua Con la barua E se ti piace Sta banana Banana Allora Rientriamo Che non voglio Fare il freddo Non voglio Fare il freddo Chiudo Chiudo Questo Questo E' il mio Boom Ci salgo Guardate Questo qui E' il mio Boom Questo qui Il mio Boom Lo chiamerò Robby Anche io Mi chiamo Robby Assertate Che dovevamo Fare il piano Fatto E abbiamo parlato Con i miei amici Salve tutti Si batte Si batte Wii Raga Conoscete una canzone Praticamente Guardate Io vado qua Pranzitutto Adesso ci dobbiamo Fingere Dei Cattivi Praticamente Allora Faccio finta Oh ma che bello Ci chiamo I I I I I I I Adesso Ciao Io me ne vado sopra Allora ragazzi Adesso Stavano a fare il piano Ci sono i testi Quattro Mi chiamo Robby Mi chiamo Robby Sono ragazzina Oh ma che carino Hai fatto il coltino Ma che dolce Io non ho un coltino Non ho nemmeno dei miei amici No non sono un ladro Invece Aspettate raga Eba ba ba Ebbene qua E prendere L'overboard Ebbene qua E prendere questo L'overboard Ebbene qua Ebbene qua Ebbene qua